Hello friends, appíngém kumríksudung Deboranjan Milik YouTube channel sokké. Silo kumríksudung sé Gorsiga jitu puja mondop hall sokké appíngém kumríksudung. To kangkapé gídung silo Gorsiga sé puja, nolum appíngém léngkanpé émna méngkiyé édík pakdak na. To nolu kabegé ekdom pura bhir ase supak dubong, ratipuwa homoi bojé bhir dak émpigél supak ajjoko patola gídungku. To édík pakdak noluk olop léngkan léngkanpé émna méngkiyé. To supakké dori ratipuwa time sém so ngolu puja kayé, odokké evening do ngolu town to puja kangkol gíyéku. To nolu kala duto aru nolu séko séko okolo puja kangkan, please jonai pé ajjokosin mitpan sokké kala duto. Silok sé ki asile, Gorsiga no? Gorsiga sok puja mondop. To kala dulang appíngém léngkanyé gítíl ki kai. Bul. Ngok lédul gídung Songkor Payeng, Songkor Payeng bilang ngo lékop gídung puja kangkapé. So, appíng guys, happy puja de. আজি বহু দিনৰ মূৰত nolu puja kangkapé gídung? আচ্ছা, আচ্ছা। Silo 4টা বছৰ পাৰ হৈ গ'ল। Silo আকৌ 4টা বছৰৰ পাছত আকৌ silo puja kangkapé gídung. তো কি হয়, কি নহয় নাজানো আৰু। I love you. তো চিনাকি। কিবা দেই, এইটো পৰিৱেশ, দুৰ্গা পূজাৰ পৰিৱেশ চাওক। মজা না? পুৰা মজা আছে। মানুহ বহুত ভিৰ আছে, এতিয়া কমে, কিন্তু আগতে বেছি আছিলে ৰাতিপুৱা, এতিয়া অলপ কমিছে আৰু। Hey guys, ngolu supak direct gíla gídung, gíla gídung, direct puja hall, to nolu kala duto. To hey guys, nolu kapadung sé Gorsiga jitu puja mondop do poribege. So music dém jihetu ngo bilatomang, mane copyright lagi music do língmílo, odok légapé ngo music dém bilatomang, nolu kala duto. To ngolu gíla gídak aru gíngéng kodo, gíngéng kodo ngok video kané subscriber ajoném sin ríksula gídung. To bulu appí dé ngok video ngém kadak émdak, to aio video ngém bonai toka émna takamé ludak, to aipé mépodak jetia okola gídak dom ngok video kané taniko ba ngok video kadak émna aidak émna ríksuyémílo. To nolu kala duto, ngolu arang olopé gígela léngkanyé. Ngo supakpé lupé lumílo 4টা বছৰ পাছত silo gíla langkula first time ngok, aru puja sin ngok kémnamé, aru 4টা বছৰ পাছত ngo silo gíla dungku. 4টা বছৰ আগত ngo puja kémka, কিন্তু 3টা বছৰ এনেকে আছিলোগৈ, কিন্তু supak finally 4টা বছৰৰ পাছত আকৌ silo puja kémkakop gídung. Nolu kapang aidung kapé decoration mola létang né. To arang olopé sin gígel nolum léngkanpé émna méngkiyé kapé kapé nokko koji. To arang olop gíngomapé supak ngolum lapo payé dhup katiko. Jitu dhup dém jolai gela runém asin sok mana agom sém ajjoko lusar gela kumsarsupé. Jate sé bulu ngok subscriber ajoné. Sé bulu, bulum ríksuto aipé, agom luposuto aru bulu gído selfie ém si lato. To okai kídém ayo bingap latomang jitu copyright lagidak. To asa kosin aima mani oka. Aru aipé gorom dung. Odokké guys, alak sé dhup anniko agom ko latakbong, odokké supak sém jolai gela kumyé, asin sok ménam sém jate success ladopé, okodém mobodak ji nolu kato, sé supak ajjoko kom nadung, jitu ratipuwa bhir dak supak ajjoko homoi sé 12ta baji kabong, kapadung nolu. Tani ludak je asin sokki méla kummílo, runé bí bidak émna. Édémpé ngo silo médung je ngok asin sok ménam agom appí sém, runé kolo tolík gela jate kumyé, médé ménam sém biyépé, édém appíng kumkolo gídung. Ajon omang kídí sé mépo, mépo Isor, balloon buluk pistol. Édém ajo dok doi dém mépasudakku ajo jeneke pistol ko bomgel, balloon ko uraipé masin mépodak gana. Oh my God. Bulukké supak din. Ngoluk supak nai aro. Sé ngok video kanéng bulum ríksuto, buluk dodol selfie émsin marito. To asin saipé mépoka, baru. Purapé bhir adung supak 12ta air sosin tanié, émdaggom ratipua do besi bhir yadagai émda. Supak nolu kabegé dupé, gari sulam. Yaar ki kom, jetia dolu dolu gídakdo jetia ngok video kanéko ngok subscriber ko jetia ríksula asin doying ko jetia ngok video kana kama taddo yama. Oh my God, lok kídíng mépodak na ki kom aro, তাতকৈ বেছি happy কোনো হ'ব নোৱাৰে মানে। মাইলা, কৈছোঁ কি আৰু। To, Lakhimpur so first time silo, 4 bosor lédupé gíladungku aru first time ngo puja kumka siro, o asin sé mépodak, édémpé, jate appan air kídím sin jate, runé puné jate ngok asin mélo sin jate success la, léngkan ladopé, gíladopé, jate ayangko bipé lage. Sémpé, noluk keralo, noluk aralo, lori sém ainé ainé, video ngém ainé ainé, vlogging ngém ainé ainé, anytime video. To, noluk kolo bipé émna mangkiya. To, guys, sémpé ayatil dulang, sémpé support dulang, noluk support ko pamílo luto baman. Noluk support mílo télé domuto sin dépule dam pikil nolu jodi tanié support mamílo na, okopé sin ima. Odok légapé nolu odoi sém support dulang, sémpé noluk ayangko patíla gímílo, ainé ainé agerém, anu anu longa do gertíla gíye. To guys, asin sokki ludung, video sém lékongko please share to. Aru puja sém to aru ki kom. Pura moja paisu. Kapilai son ngo silo first time pé kumla idu son, sirong gíkla idu son. Pura excited dak aru pura mépodak. Payang কেনেকুৱা লাগিছে? অলপ মুডটো হেৰি হৈ আছে। বহুত মজা লাগিছে, ধুনীয়া লাগিছে। Ngo sin মানে বহুত দিনৰ মূৰত আমাৰ নিজৰে গাঁও হয়, émdaggom ngo puja kangkumap dunga koi. So first time আজি আকৌ আহিলোগে, চালোগে, ভাল লাগিছে। বাকী bíkké sé tani sokké subscriber বহুত লগ পাইছোঁ, বহুত ধুনীয়া লাগিছে, ভাল লাগিছে। আৰু ইয়াৰ চেনেলটো চবে ছাপোৰ্ট কৰিব, like, share, comment, লগতে কাষত থকা যোনটো ঘণ্টি, আৰু টিংকে দবাই দিব। আৰু ngonyi তেনে এবাৰ কৰিলে নে যে short video যাতে ভালকে হ'ব লাগে, পাহৰিলা নেকি? নাই, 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 কৰিছোঁ। আচ্ছা, édém runé kolo achou lusere oluk lutak je ngonyik short video sé যাতে ধামাকাদাৰ হ'ব লাগে, যাতে মিলিয়ন ভিউজ আহিব লাগে। Édém sin luté lukta মানে, এইটো নক'লেতো নহ'ব বাবা, হয় নাই? Aru puja kumdo mane. এই দেনুৰাম মিক্সাৰ। ক'ত ৱেইট কৰিছিলা? এই গড়চিগা, দুৰ্গা পূজা। মানুহটো আজি বাস্তৱত লগ পালো। Kapé? কেতিয়া আহিলে গ'লে? আজি। আচ্ছা, ngo belap dugadan dungai, abi duksa dung na অলপ সময় ৰখি দিলো। Kapé aidun kobo? Aidung, aidung, aidung. চেনেলটো আজিকালি অলপ কি হৈছে? মানে ভিডিঅ' চিডিঅ' দিয়া ডাউন হৈছে? ভিডিঅ' চিডিঅ' দিয়া নাই, কিহত ব্যস্ত আছে? কাম চাম। Odokké sé Deboranjan Mili official channel sém appíngé like, comment, share bipénam mitpan jabo to ainé ainé content ém bitilai duda. Odokké séko sin mitpa aru séko séko bíkké channel so banup gandu jere. Ekdom mitpan suma panam dobai panam. Ei, তাকে। Real pé silo ríksudung, phone dol posol lurai silo real pé ríksula aipé asin je mépodu. Puja kumkan kumma? Puja dém kumkabong baru. Odokké supak mamuk samuk pulang pula. আচ্ছা। আমি লাগি আছো আৰু। ঠিকে আছে। Ronganoi sok yame YouTuber mixer Denuram Mixer bík channel ko dung. To appíngé ganggel visit bilang, bí sin. Guys, supak finally ngoluk Konok bhai ké ukum sé gídung, kesi Belang no, Lakhimpur Belang sé gadung. To sa কিমান ডাঙৰ ঘৰ বনাই থৈছে, বাৰে বাহ। Heavy ঘৰ। Heavy ঘৰ। Gangai kanmang ngolu no, ভৰি দিওঁ। তাৰপিছত এই হাত ভৰি ধুই আছে বি, ধুবলৈ দিছে। ইয়াৰ পাছত আৰু ngolu টাউনলৈকে যাম, তাতো ভিডিঅ' দিম। Nolu édém next day পাব, silo sé video sém upload iye. টাউনতো ভিডিঅ' দিম, nolu yampo পাৰে, পূজা কেনেকুৱা টাউনত, তো দেখুৱাম। Guys, supak alla lak mongsu tak kobo, itu dungkane, tetpak sutu bato dungkane. Silo video dém sogolo khedai lekdung dulu, town tok puja tok video, kapé kapé town tidang dém nolum next video dong léngkankupé émna sesta moke silokolok, sagolok médung. Bye bye, tata, Mising régam huroi, Mising régam duyari. Bol.